Welcome back, guys. Tsukabanje, I hope kuti this is morning. Yeah, still morning. Guys, pali utenga ba Comrade Samuel Lwala akuti tu kumzuzu kumeneko zochitika zambirimbiri. Mabounce ndithu anampeza ndithu nkhaniyo ili ndi iyeyo tingomvesera kuti zikuti bwanji, guys. Thank you so much, guys. Malawi and cameras. Yes, comrades. Mwaswera bwanji. No, inenda swera bwino. Sorry, comrades. Sina chite kweni kuti ndiyankhulepo lero mamawa mwina ambiri mwadabwa. Mr. Lwala, Comrade Lwala, where are you and what is happening? Comrades, first and foremost, ndithokoze kwambiri Mulungu. Pa zimene zachitika usiku watha. Sinafune ukamba ngakhala anthu enda yankhula nani koma sinakuwuzeni. Koma ndachidwa bwesa nkhani yanga chifukwa chakuti ndimaona ndimafuna ndifufuze kaye bwinobwino kuti kodi usiku watha kuchachitika nchani. Since last week mwina ndakhala ndikukambapo nkhani yokhuza mafumu akumzimba komanso ndakhala ndikukamba nkhani yokhuza ndi kampeni yanga ndi imene sachagwera kulephera kuyendesa boma lathu la Malawi. So nkhani zonsezi ziwiri ndimakhala ndikufufuza kuti kodi vuto limene ndaona zulo usiku chachokera kuti? Chachokera ku mafumu kapena chachokera kwa anzathu aboma kapena anzathu achipani cha MCP? Pali zinthu zitatu zomwe ndikuganizira ndakhala ndikufufuza. Since Saturday kunabwera anthu achilendo kuno kumzimba. Anthu achilendo amenewo akhala kufufuza za ineyo kuti tikufuna nyumba ya Comrade Lwala kapena tikufuna kumene kumakhala Comrade Lwala tingapeze bwanji. Ndiye ndinalandira intelligence imene yoyo nanenso ndimene ndimapemphera kwa Mulungu wanga, and it was discovered that one of the person yemwe amakhala kumzimba kunoko anapanga haya anyamata mabouncer from Lilongwe. Ndiye atafika mtown umu ineyo ntaona kuti pena pake sizili bwino. I tried to move in town, mwina ina mandiona mu town umu ndimaenda nitavala kabudwa wanga ndikashomaso ndimaenda nditu, and each time my wife and I kuyamba Thursday kuzafika zulo Sunday, I've been walking side by side with my wife. Mwina ina mambiri mandiona kuti ndikwenda ndakazanga nthawi yaitali kumakagula zinthu big mart, and panali nthawi inake mwina ena anazaona mwina mtown mwa Zimba umu kuna kuzagona kuti I was facing some people omwe anavala za camouflage, and ntaona anthu aja I was suspicious kodi anthu amene wawo akufuna chani. So anthu aja they rushed to me anazakhala ngati kubwera kwa ine, koma I was very ready to face them. Then ndafunsa iwasa na yankhule nayamba kuwafunsa ndineyo funso kodi mufuna chani. Ndi anthu aja natawo bwana paja ninu bwana ndani ndati ayi ndingokufunsani mufuna chani chifukwa mwabwera apapa mwavala za nkhondo. What do you want? Chifukwa naona kuti anayamba kundisatira amene ndimachita shop kumagula katundu tima vegetables ndakazanga because I love my wife too much. So is also that was on a Saturday. Mene zinachitika zinthu zimene zozo. It was on a Saturday chama 5 o'clock mazulo. Ndezitatero kenako nazaona kuti my wife, I think there's danger somewhere. Koma tisapite kwina kulikonse. My wife insisted me kuti ndipite ku police. Koma sinapite ku police. Chifukwa nazaona kuti ndioneka situation. But those guys wina wake mwa anthu amene anabwerawo anatumidwa kuzandipeza ine ndi munthu oti amandiziwa moyo wanga mmene makhalira. Anazachita mantha chifukwa anazafunsa funso kuti sini bwana Lwala. Ndi nati bwana Lwala. Then I said, you guy, I see you. Iwe si umakhala ku Lilongwe. Ati uzatani kuno haya timazalanda katundu pena pake. Then naziwa kuti that was a lie. And since then I've been following these guys. Ndakhandu kwa satira anyamata amene wawa ku Lilongwe chifukwa ndachilendo. Somebody from Zimba here hired these people kuti akuti neyo ndatukwana anthu ena omwe sindikwaziwa chifukwa ine tukwana kwanga ndimayankhula pa audio, koma munthu amene anapanga hayayo ndamuziwa, komabe ndamuona ndi munthu wachibale timakhala naye limodzi kuno kumzimba, kaya ndi wachipani kaya ndi mbali iti ya mafumu
I don't know koma ni munthu omwe khangati amandiziwa komanso nimamziwa. Ndiye last mission yawo inali yobwera ku nyumba kwanga kumene makhala ku St. Paul's. So those people chimene nalakulisa iwo chokuti one of the guys anandipasa namba yake ya phone. Ndiye I have a gadget that helps me to follow up zimene zimachitika. Munthu amene ndine ndi phone yanga imaonesa munthu amene atenga namba yake akabwera ku nyumba ndimaziwa kuti munthu wakuti is closer to my house pa phone. Ndiye naona phone imene yoyo imene munthuyo ndinampasa yanga, it indicated on my one of the security gadgets kuti another new number yomwe ndangoyipeza kumene yabwera is around my house. Ndiye what I did, nyumba yanga kumene tili ma neighbors patali komabe I kept a watch on these guys. In short, these guys wanted to attack me now. Anafika ku nyumba kuti andipange chipongwe. Then I was just very ready. Chikanazaona ni nthawi ya chimanga, ninazaona mala ake mene alili. Komabe the fight took place. Nde winalipo nditu, the other guy anandimpeni, winasa ananditenda kukhanga tima katama tear gas, katama chan, and that was usiku around 11 o'clock. So I had a fight with them. Sina vulale. Komabe, I know one of the guys out anavulala because enao kangati anachita manta ndachilendo. So after that, at a tower, anapatila gamoto yao kunseu. Amine mazok St. Paul's, anapatila bridge up at St. Paul's ya Mzimba. When I followed them, anatawila gamoto, ndikupita. Komata pita, they went to drink beers pa bala inake amati pa California. Ndinangoona mbala muja, ndaona yamata ake unde nachita we kubala ko then kena kunangona kuti it was just a waste of time for me kumasatira anthu omwe sakuza chimene akuchita because iwo amaganiza kuti andipweteka komanso ineyo mene anachita resist ndinakhala ngati ndapanga defeat. Now my message Malawians, comrades na vanyithu wa kumzimba, palatamba kupanga vinthu tikamba kupanga zinthu zomapangirana chiwembu muzoona kaye munthu opanga naye chiwembu. Ineyo Samuel Wala, yes, ndinopusa ni chisiru mkwakulichwa maina mbili. Koma zokhuza kuteteza moyo wanga, I'm very much ready. Ndinene zoona. And when such things are happening, sinimapita ku police. I have to say the truth. Sinimapita ku police. Why don't I go to the police ya kumzimba? Ineyo police ya kumzimba ndakandi kumangidwa kambiri ndikamenya anthu otelewa kuno kumzimba. Nthawi zambiri ndipo nalumbira kuti sizapita ku polisi ukapanga report any criminal case chachika kwa ineyo. So zimene zizi zakhazi kupanga kumzimba nthawi yayitali zakhandi kuona zimene zizi kuti ndikapanga chinthu mwina tikayambana anthu ena amakonda kutenga anthu ena kupanga kuti azandipanga attack. So ndikaona kuti ndikapanga report ku polisi munthu wandipanga chipongwe amalawi polisi sanambe andithandiza. Therefore I'm ever ready. Dem kama tuma anthu amene mwatuma anthu so anthu wandiuza chilichonse kuti atituma ndakuti andena amene muchidwa ndi anthu omwe muli ndi maudindo moti tikuti tikuyaluseni mukhoza kukhumudwa. So I'm very sorry kuti kunabwera anthu ngati amene wo kunyumba kwanga autapsa mtima ndatukwanira sogoleri awo sindizowaza sogoleri ake ndati kandi mafumu kandi aku MCP kandi akuboma kandi a DPP koma kuti matitukira mulongozi withu. So I don't know kuti kodi ngati muli ndazi sogolerano amene akusogozani kuti kalimbaneni ndi Luwala watitukwana ndio kuti niyo you are cowards. Because in life ukaona kuti ndani wako munthu chidani sumangu yamba out of hearsay. Suppose anyamata amene wandikana ndaapha mwina kuapha kapena ndikati ndafinya imene mafinya nthawi zina akanati aulula olukupita ku polisi wina mwayi watamwalira zikanakhala bwa ndeti mukanangopesa anthu omwe sindiyambaye nawo. Anyamata amene anabwera uzandipanga attack sinyamata omwe ndinawo chifukwa ayi amene ndinawo chifukwa ndi anthu omwene mukunena kuti ndakutukwanani. Ngati ndakutukwanani go to the courts, pitani ku polisi kapena pitani ku court. Samuel Wala watitukwana pafundo indiyi tikambirane koma zoti muzituma anawa ineyo I'm very much ready. And apapa chonchi my wife was asking me
Why can't you go to the police usiku omwewo? Nani ati silipita ku police? Last time ndikukhala ku staff uko ena kana zaombera mfuti kunyumba kwanga. Ndinamugwira munthu wina kupita naye ku police, kumzimba police. Kumulanda mphoroporo zonse national fraud, mphoroporo mfuti kupita kumzimba police. The response from Zimba police, our police announce that Mr. Rwala ndine munthu ovuta. Sindingakuthandize. And the suspect was a policeman. So I'm saying this because ngati anthu awo akupitizabe kumandipanga chiwembe kunzimba kuno. The weakness is Malawi police here in Mzimba. Samaziwa mulendo amene amabwera kuno. Komanso ine ndikapanga report kuti munthu wakuti wandira yakwira a police amandikhulupira. Kwa munthu ine kapita ku police ya Mzimba kukakamba zokuti Rwala wanditukwana kapena wapanga chocho a police amandimanga. So I'm just telling you how prepared I am. Ndesikulina mwina nzala kusa kwambiri amene matuma anthu anyamata. Anyamata amene mkwatuma kunyumba kwanga ngakhale mabouncer. Angakhale okula mathupi chotani, kambera amanyamula zisulo. It's very difficult to defeat me. Unless andombere mwina patali ndi mfuti. Koma when they come closer to me, even amene anabwera kunyumba kwanga anyamata ena, mwina watupa zino, kapena mwina wachoka zino. Sangabwere ku police because mwina they are regretting. Chiwana ndi mission avulala. Iwo agweza kuti andivulaza. Koma iwo ndamene mwina avulala kwambiri. As I'm talking now, anyamata amene wakutagwera bus apita. Just imagine. Koma abwana amene anatuma is still here in Mzimba. Nde akulu kunzimba kunoko makamaka kumzimba kuno. Chidani chimene chimwakhala mukupanga nthawi yayitali Samuel Rwala mwakhala mukundizunza nthawi yayitali kuno kunzimba. But now I'm saying this ndikuyankhula chichewa. Chifukwa amene anabwera ndachewa. Sanali atumbuka ya. Ndachichewa amene anabwera kunoko kunyumba kwanga kuno. And I'm very sorry kuti muchewa all the way from Central Region kuzandipanga chipamwe kuno. So yati ndatukwana azisogolerawo. Koma wachire hayayo auti amakhala kunzimba konkuno. I'm here to verify the name of this person. Koma amene anondongoserayo munthu amene watumayo ndikukhanga ati munthu ndikumuziwa. Koma sindiziwa kuti kodi ali chipani chiti kapena ali mtundu wanji, ndi ngoni wa kunzimba, ndi mchewa kapena ndi wa MCP kapena ndi wa DPP kapena ndi m'bale wanga. I'm here to connect that. So comrades, Malawians, this is what I can just share with you. Kuti ndazani usiku watha kuyamba Thursday kuzafika usiku wathawo zanionekana zimenezo. Thank you. Any updates campaign yanga ikuenda be ya DK ikuenda bwino kwambiri. As I'm talking, don't worry. Izitukuma nazo ndi mphamvu zina zomwe mangolomera amene akutipasa anthu kuti tisinthe boma tikhale ndi anthu abwino tikhale ndi chinthu chabwino kumalawi. Thank you and good morning. Like, share, Malawian cameras, right.